Хоць беларуская міліцыя лаяльная ўладам, але назваць яе адданай нельга, мяркуе журналіст Белсату Зміцер Міцкевіч. А ў выпадку нейкага сур'ёзнага зруху ў краіне міліцыя не стане браць на сябе адказнасць. Улічваючы тое, што там няма нейкай маналітнай структуры і ўсё гэтае братэрства, пра якое яны кажуць, там гонар і гэтак далей, існуе толькі вось на гэтых плакатах, якія вісяць у іх на сценках. Там на самой справе ёсць вайна ўсіх супраць усіх, адносіны паміж людзьмі там вельмі кепскія, і таму я не думаю, што гэтыя структуры могуць мець нейкую там вось адзіную пазіцыю ў выпадку чаго. Плюс, зноў жа, мы ведаем, што там і ініцыятыўнасць не асабліва цэніцца. Ну і в прынцыпе туды ўжо даволі доўга ідзе негатыўны адбор, да? Ну вот у народзе ж кажуць, што калі ўжо ў міліцыю не ўзялі, ну гэта значыць, ужо зусім усё кепска у чалавека. І адпаведна такія кадры, я не думаю, што здольныя захоўваць лаяльнасць камусьці. То бок асабліва калі ўзнікне пытанне, што альбо дадуць больш грошай, альбо калі будзе нешта пагражаць непасрэдна бяспецы, жыццю, здароўю і ўвогуле існаванню. Таму я не ўпэўнены, што яны здольныя на захаванне нейкай лаяльнасці ў выпадку нейкага сур'ёзнага движа. Ну, плюс, зноў жа, мы ж бачылі падобныя выпадкі. Я просто прашу нагадаць, што, напрыклад, в 14 годзе пасля перамогі Майдану 90% асабовага складу міліцыі Кіеўскай вобласці просто знікла. Ну, тут просто знікла. Людзі захварэлі там, пабралі адпачынкі, павыключалі тэлефоны, з'ехалі на дачу. Там, ну, куча просто адгаворак знайшлася. І вось пасля перамогі Майдану гэта было першае, што каго шукалі, то шукалі сакратарак, якія сядалі на тэлефон і званілі просто гэтым людзям і казалі: «Не, вы вяртайцеся назад, мы не будзем вас расстрэльваць, там, ну, з вами нічога не здарыцца, калі ласка, трэба вярнуцца да выканання сваіх надзённых абавязкаў». Просто ніхто не хацеў ні ў якім выпадку ні за што не браць на сябе адказнасць. Тут я ўпэўнены, што будзе тая ж самая гісторыя. Ніхто не захоча браць на сябе адказнасць, і ў выпадку чаго там будуць людзі просто хадзіць, прыносіць дакументы, што вось, калі ласка, я ж нічога не рабіў, а вось мае калегі, это, конечно, это яны все, вось, калі ласка, вам тэчачка, тут інфармацыя пра ўсё вы знойдзеце. Уладзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол», у нашай студыі, вітаю. На ваш погляд, як змянілася структура беларускай міліцыі пасля выбараў 20 году? Ну, сама структура сама по себе, она, конечно же, не изменилась. Отношение к милиции еще более ухудшилось, потому что оно не было, скажем так, идеальным и до 2020 года. А после событий 2020 года это просто стало, конечно, ужасно. Но это абсолютно справедливо. Разам з тым, сёння Лукашэнка віншуе міліцыянтаў з прафесійным святам і кажа, што нашы грамадзяне цалкам давяраюць вам і ведаюць, што беларускі міліцыянер заўсёды з гонарам, цытую, выконвае свае абавязкі і ў любую хвіліну гатовы прыйсці на дапамогу. Таксама днямі лукашэнкаўскі міністр Кубракоў казаў, што калі грамадзяне да нас, маўляў, міліцыі звяртаюцца, гэта сведчыць пра тое, што расце давер. Ці так гэта, у чым тут логіка? Вова? Ну, здесь нету никакой логики. Нет такого, что если человек обращается к милиции, то значит, милиции доверяет. Просто у человека нету другого выбора. Он идет просто к сотрудникам, он идет в тот или иной район, районный отдел милиции, и он просто просит о помощи, чтобы милиция выполнила то, в общем-то, за что она получает денежные средства ежемесячно на своей карточке. А як вы лічыце, увогуле у самой унутры сістэмы, унутры міністэрства ўнутраных справаў вераць у тое, што давер да іх расце? Нет, конечно же, потому что каждый раз сотрудники сталкиваются вот именно с этим отвращением даже. Потому что найти даже банального да, человека, который, ну, как бы так выразиться, люди переходят дорогу, даже когда видят милиционеров. То есть они не хотят с ними пересекаться, не хотят стоять с ними в автобусах. Это только отторжение. То милиционер вызывает только отторжение, потому что ты никогда не знаешь, что он может с тобой сделать. Потому что люди видели, что они могут сделать с обычными людьми. Разам з тым, кажуць пра тое, што у міністэрстве ўнутраных спраў усё добра і расце вось колькасць раскрытых злачынстваў. Прынамсі, намеснік міністра ўнутраных справаў Геннадзь Казакевич казаў, што датычыць згвалтаванняў, крадзяжоў, раскрывальнасць ажно 100%. На як такое можа быць, спадар Уладзімір? Ну, потому что это может быть только на словах, потому что это обычная ложь. По тем же самым, да, было сказано, что количество преступлений за 2023 год уменьшилось на 36%. Это действительно правда. Белпол об этом рассказал, правда, за несколько недель до подведения итогов самому МВД. Но тут нужно смотреть на детали. Например, в том же самом Минске количество преступлений, совершенных за 2023 год, незначительно, но увеличилось, там, на 0,3%. Но опять-таки нужно смотреть все в деталях. По статьям, например, мошенничества, в Беларуси за 2023 год было возбуждено порядка 11 тысяч уголовных дел. И только 14% это оконченные уголовные дела. То бишь практически 8,5 тысяч это дела, которые по большому счету называются глухарями. Висяки, так? Да, это глухари, которые будут переходить из года в год, и в конечном итоге они попадут в архив и будут уголовными делами прошлых лет. То же самое касается и преступлений по статье 205 Уголовного кодекса, то есть там 20 тысяч возбужденных уголовных Это дел. Крадзяжы вы маеце Да. на ўвазе, так? Мгм. Это 20 тысяч возбужденных уголовных дел, из которых 4, не, из которых 11 тысяч уголовных дел, там без малого 11 тысяч, дела приостановлены. То бишь они приостанавливаются по статье 100, 246 Уголовно-процессуального кодекса. Нет лица, то есть не установлено лицо, которое совершило преступление, которое может быть привлечено к ответственности. То есть это самые банальные глухари. И вот как здесь можно сказать, что возбужденные дела и все раскрыты? Конечно же, они раскрыты, и проценты просто зашкаливают. А то, што вось з верасня 20 года засудзілі паводле палітычна матываваных крымінальных абвінавачанняў больш за 4600 чалавек, гэта ж колькі трэба працы на гэта укласці, так? То астатнія справы такія звыклыя, як крадзяжы, як там разбой, да прыкладу, гвалтаванні, яны сыходзяць на іншы план. Естественно. Естественно, в первую очередь идет борьба с инакомыслием в Беларуси. И потому что это залог существования режима Лукашенко. И поэтому Баяцца ўсё падзеяў, паўтарэння падзеяў рэвалюцыі, спробы рэвалюцыі 20-го года. Разам з тым усё той жа Геннадзь Казакевич кажа, што паводле ГУБАЗіКу можа быць наступная рэвалюцыя праз TikTok, праз сацыяльную сетку. Мы памятаем усе акцыі маўклівых пратэстаў у 2011 годзе. Наколькі імаверныя вось у сувязі з сённяшнім узроўнем рэпрэсіяў такая рэвалюцыя праз сацыяльныя сеткі? Ну, тяжело, конечно, ответить однозначно. Единственное, что я хотел бы, наверное, поправить Казакевича, и это будет не новое, а продолжение нашей революции. Но самое главное, что он признает, что она будет. А будет она через ТикТок, Инстаграм или Вайбер, это уже не имеет никакого значения. Главное, что она будет. Разам з тым міліцыянты у сваё прафесійнае свята намагаюцца стварыць вакол сябе пазітыўны вобраз, як мы кажам, у тым ліку з дапамогаю падлеткаў, але выглядае гэта не надта праўдападобна. Давайте паглядзім і вернемся ў нашу студыю, каб абмеркаваць. Гордимся, что у нас такие сыновья. Я очень рад, что мы выбрали себе такую профессию. 5 лет пролетели как один день. Горжусь, конечно, сыном. Спасибо педагогическому составу ЦМВД, курсовым офицерам, администрации. Всем спасибо за поддержку, за понимание. И я думаю, что мой сын добьется всего самого хорошего в жизни. Это непередаваемое ощущение, когда твой труд замечают, когда твой труд видят, и он вознаграждается. Высокая честь получить из рук министра нагрудный знак за адзнаку. Не буду останавливаться на достигнутом, буду стремиться только вперед и еще усерднее работать, чтобы, как сказал министр, получить генеральские погоны. Это адзін з такіх метадаў прапаганды, я так разумею. Естественно, причем такое очень узконаправленное, потому что эти люди, которые прошли ту же самую академию или там учебный центр, они уже достаточно неплохо обработаны вот этой идеологией милицейской. Разам з тым пазітыўны вобраз, які яны малююць, якую ён рэакцыю вось у беларусаў выклікае? Так я думаю, даже у самих сотрудников, которые видят эти кадры, это вызывает просто смех. Потому что, ну, все же прекрасно знают, что этот молодой только что курсант, закончивший академию, он приходит в районный отдел, и там никого не интересует, как ты учился, как ты хорошо там, не знаю, там ходил строем, Правильно ли ты там гладил рубашку, ты должен работать. И никто за тебя твою работу делать не будет. И вот эта иллюзия того, что милиция, милицейская романтика, она очень быстро улетучивается. Она исчезает, потому что ты сталкиваешься с повседневной, такой достаточно однообразной, неинтересной, бюрократической такой проволочками, дай справку, что нету справки, и это каждый день, изо дня в день, и поэтому очень большинство, насколько я помню, выпускников академии уходят из органов, отработав 5 лет. У нас яшчэ ёсць адно меркаванне, якім чынам улада трымае міліцыянтаў пад кантролем і чаму працаўнікі не сыходзяць з сістэмы, тлумачыць праваабаронца Леанід Судаленка. Давайте паслухаем. Дзяржава іх прывязвае, маладых вось таких супрацоўнікаў, яна прывязвае менавіта вось гэтай як быццам бы дапамогай такой вось, да, ну, як бы першае працоўнае месца, вось табе там 10 тысяч рублёў. Але ж дзяржава гэтым прывязвае, і малады не зыходзіць, таму што ён ну, як бы прывязаны матэрыяльна, попадае ў эканамічную залежнасць ад свайго працадаўцы. А калі ён уже там 5-10 год прапрацуе, так яму кажуць, ну, ты і сваякі, да і усе блізкія кажуць: «Ну ты што, табе 10 гадоў там засталося, і ты працуеш 10 гадоў, і пойдзеш на пенсію ў 40, там больш за 40 гадоў маладым». Вось я вельмі часто чуў ад атрадніка ад свайго у калоніі у Віцьбе, той, які казаў: «Вось мне 2 гады да пенсіі засталося, кіну ўсё, паеду ў Польшу, уладкуюся дальнабойшчыкам і буду добрыя грошы зарабляць». Так можа, і праўда, адпрацаваў 20 гадоў на сістэму ў міліцыі, атрымоўваеш пенсію, едзеш у Польшу, потым працуеш дальнабойнікам. Ну, Вы такіх выкрывалі ўжо. Так да, ну потому что это есть карьерный рост, продолжение карьерного роста среднестатистического милиционера, потому что ты никому не нужен, ты ничего не умеешь. Если ты даже имеешь юридическое образование, то оно очень узконаправленное. Ты всю жизнь выполнял поручения какие-то от Следственного комитета, материалы списывал или передавал их в Следственный комитет. Ты не юрист на самом деле. И поэтому ты ничего не можешь, кроме как поехать потом в Евросоюз и работать дальнобойщиком. Сёння Лукашэнка таксама падпісаў указ аб пераводзе дзяржорганаў і арганізацыі на працу ва ўмовах ваеннага часу. Уладзімір, на ваш погляд, якую ролю тут будзе адыгрываць беларуская міліцыя? Ну, естественно, это будет контролирующий орган, потому что милиции затыкают все возможные дырки, начиная от массовых мероприятий, заканчивая, как было во времена коронавируса, когда сотрудники, неважно, там, участковые, уголовного розыска ездили по лицам, которые находились на карантине. При этом никаких средств индивидуальной защиты не выдавалось. Ты просто должен был ехать. А если ты отказывался, ну, тогда на тебя уже начинали смотреть, мягко говоря, искоса. Так выглядаюць справы ў беларускай міліцыі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Уладзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол», у нашай студыі.